Ӕнтыстджынӕй реализаци ӕрцыд 2024 азы инвестицион программӕ. Ацы аз дӕр арӕзт цыдысты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, социалон нысаниуӕджы объекттӕ, фӕндӕгтӕ. Пъланмӕ цы объекттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдонӕн сӕ фылдӕр арӕзт фесты. Кӕцыдӕртӕ дзы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты азы кӕрон, иннӕтӕ та хаст ӕрцыдысты 2025 азмӕ. Арӕх аваритӕ кӕм ӕрцӕуы, уыцы бынӕтты хӕтӕлтӕ раивын. Ахӕм у Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл ацы азы инвестицион программӕйы егъау проекттӕй сӕ иу. Проекты аргъ у 430 милуан сомы. Кусынц ыл ацы аз августы мӕйӕ фӕстӕмӕ. Генералон подрядчик у паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». Куыстыты сӕйраг нысан у Цхинвал ӕмӕ ма къорд цӕрӕн пункты нозыны донӕй ифтонг кӕныны уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Доны хӕтӕлыл ацӕугӕ азы аваритӕ кӕй ӕрцыд, уый хынцгӕйӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ивгъуыд азты цалцӕггӕнӕн куыстыты нымӕцмӕ хаст цы нӕ ӕрцыд, уыцы бынӕтты хӕтӕлтӕ сцалцӕг кӕнын. Необходимо восстановить бетонные сооружения, необходимо заменить часть трубопровода, который был положен в 90-х годах. То есть срок эксплуатации этого трубопровода уже подходит к концу, соответственно, как мы не раз видели и в прошлом, и позапрошлом году у нас были аварии на участках. Что еще предполагается сделать, это увеличение объема поступаемой воды в город Цхинвал. Это подключение дополнительных источников, которые есть. В этом году нами было подключены 4 дополнительных источников. Суммарно увеличили объем на 4000 кубов в сутки. Планируется увеличить его до 20 тысяч кубов. Проект сыххӕст кӕныны фӕстӕ суткӕйы мидӕг магистралон доны хӕтӕлы тых фӕфылдӕр уыдзӕн 10 000 кубометры. Бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн республикӕйы сӕйраг горӕт Дзау ӕмӕ Цхинвалы районты къорд цӕрӕн бынӕтты нуазыны донӕй ифтонг кӕныны уавӕр. Фӕхуыздӕр уыдзӕн доны гъӕд дӕр. Доны хӕтӕлы сӕйраг куыстытӕ кӕндзысты ӕрбалӕугӕ 2025 азы дӕр. Реконструкцийы дыккаг хай та райдайдзӕн уалдзӕджы. Ацы азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, Царзы микрорайоны цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы, уый дӕр. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ куыстытӕ иууылдӕр фӕуой кӕронмӕ. Ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзӕн фондз хъазӕн фӕзуаты. Освещение столбота ныссагътам уже, цементог уадджыстӕм подключаться кӕнджыстӕм, мидӕгӕй нӕ куыста фӕуд кӕнынч. Бирӕ нал баззади кафелтӕ фӕфӕм, къултӕ ахурамца. Подключение котельни, уыдӕттӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, пробный запуск-тӕ котельнӕйӕн, в принципе, все, сӕттӕстӕм. Уыцы-иу рӕстӕджы ма кусджытӕ кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ, ӕвӕрд дзы ӕрцыд къафел ӕмӕ ламинат. Хатӕнтӕ цы ифтонггӕрзтӕ ӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуа, уыдон дӕр ныридӕгӕн сты ӕлхӕд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы фӕхӕццӕ уыдзысты бынатмӕ. Рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы 160 сывӕллонӕн, уыдзӕн ма дзы спортивон ӕмӕ музыкалон залтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн лифт дӕр. Ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ кусӕгдыхӕй. Дзауы районы Мзиугомы сывӕллӕттӕ лагеры егъау комплекс арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Кусджытӕ кӕронмӕ бакодтой ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Бӕстыхӕйтты фесты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ. Уымӕ уӕлдай ма хатӕнтӕ сты ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг. Лагерь арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы ӕмӕ дзы алы уавӕртӕ дӕр ис сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Нырма баззад ӕмбӕлон документтӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ ист ӕрцӕуа. На данном этапе уже, в принципе, все работы строительно-монтажно выполнены. Уже проведена настройка всех инженерных систем. Ну, объект, в принципе, готов к сдаче, только осталась, ну, подготовка всей документации технической, исполнительной. Ну, пакет документов для сдачи объекта. Вот в основном работа вот уже такая, оформление объекта бумажная в основном. Уӕрӕх ӕмӕ аив фынӕйгӕнӕг хатӕнты ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентар, иннӕ хатӕнты та техникӕ, зӕгъӕн ис, объект дзаумӕттӕ ӕнӕхъӕнӕй ифтонг кӕй у. Вся мебель заведена, уже расставлена, все на месте. Весь инвентарь расположен на своих местах, он уже укомплектован. Все, в принципе, на объекте, все, что, ну, должно быть по оборудованию. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Бӕстыхӕйтты алыварс ӕнӕхъӕнӕй асфальтгонд ӕрцыдысты, аив къахвӕндӕгтӕ, рафидауын кодтой корпустӕм бацӕуӕнтӕ. Рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы хъӕдын беседкӕтӕ та зынынц аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Лагерь арӕзт ӕрцыд 150 сывӕллонӕн. Фынӕйгӕнӕн корпусты ӕмӕ административон бӕстыхӕйттӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕ сӕ бон уыдзӕн сӕ рӕстӕг сӕрдыгон амфитеатр ӕмӕ нырыккон спортивон фӕзуӕтты ӕрвитынӕн, сыгъдӕг уӕлдӕфы спорты алы хуызтӕй архайынӕн. Объект арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы финансон ӕххуысӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ирӕтты уынгыл дарддӕр цӕуы ноджы иу бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтад. Ног бӕстыхай арӕзт цӕуы раздӕр дзы цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны фарсмӕ. Ныридӕгӕн арӕзтадон компани Престиж-ы специалисттӕ аразынц фондзуӕладзыгон хӕдзары дыккаг уӕладзыг. Ног бӕстыхай уыдзӕн иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕцӕстон фатертӕ, уыдзӕн дзы ныккӕндтӕ дӕр. Июлимӕ 75 квартира, стыр блок А уыдзӕн 60 квартирамӕ, блок Б та 15 квартира. Площадка Элис иу комнат, дыууӕ комнат, ӕртӕ комнат. Двухкомнатный 65 квадратмӕ, трехкомнатный 83. Цымӕ дӕр сӕвджысты куыстытӕ, куыстытӕ практически не лӕджысты. Ӕвзӕр боныгъӕд куы иу первый этажы кусджысты. Арӕзтад цӕуы графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ кусджытӕ ныфс ӕвӕрынц, куыстытӕ рӕстӕгыл кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Объекты арӕзтад цӕуы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Ӕдӕппӕтӕй бӕстыхай уыдзӕн 75 фатеры, уӕрӕх планировкӕтӕ, стыр балкъонтӕ, сӕ хицӕуттӕ сӕхи хатдзысты сӕрибарӕй зӕгъынц аразджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма объекты сӕ цӕст дарынц арӕзтадон ӕрмӕджы хӕрзгъӕддзинадмӕ. Йӕ алфӕмблайтӕ дӕр цӕудзысты хӕрзарӕзт ӕмӕ дихгонд уыдзӕн цалдӕр хайыл, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзыл. Арӕзтадон куыстытӕ фӕнд кӕнынц 2025 азы кӕронмӕ бакӕнын. Ног азы хӕдразмӕ сыххӕст бирӕ бинонты стырдӕр бӕллиц. Дӕсгай бинонтӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы бӕллыдысты, цӕмӕй сын уа сӕхи сӕрмагонд цӕрӕнуӕттӕ. Радылӕуджыты фыццаг фӕлтӕрӕн лӕвӕрд ӕрцыд сӕхи сӕрмагонд фатерты дӕгъӕлтӕ. Ныр уыдон систы, ирӕтты уынгыл цы бирӕуӕладзыгон комфортабелон хӕдзӕрттӕ ис, уыдон хицӕуттӕ. Дарддӕр дӕр арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы. Амад уал ӕрцыд дыккӕгӕм уӕладзыг. Ӕрвылбон дӕр объекты фӕкусынц 20 адӕймаджы. Ис сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ифтонг сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Проектмӕ гӕсгӕ кӕронмӕ хъуамӕ фӕуой бӕстыхайы арӕзтад, уымӕ уӕлдай ма скъола сифтонг кӕной инвентарӕй дӕр. На данный момент у нас ведется кирпичная кладка первого этажа, стен. Также на перекрытии второго этажа монтируется опалубка ядра жесткости. И смонтировали опалубку колонн. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, хӕрӕндон, ахуыргӕнӕн кълӕстӕ, библиотекӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы аз кӕронмӕ фӕнд кӕнынц ӕртыккаг уӕладзыджы куыстытӕн сӕ иу хай фӕуын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕдасдзинадмӕ. Зӕгъӕм, ацы уӕладзгуытыл зынгсирвӕзты ныхмӕ хайӕдтӕ уыдзысты эвакуацион рахизӕнтимӕ. Сӕ зӕрды ис уӕлдӕфдзон донцъирӕн ӕмӕ камерӕтӕ сӕвӕрын дӕр. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уынгмӕ цӕудзӕн сӕрмагонд хӕтӕл. Дыккаг уӕладзыджы уыдзысты райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕн кълӕстӕ. Ӕртыккаджы та ахуыр кӕндзысты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдзӕн ма дзы психологы хатӕнмӕ медицинон кабинет. Цыппӕрӕм уӕладзыджы уыдзысты компьютерон кълас, административон хатӕнтӕ, уӕлӕмхас ахуыртӕн бирӕфункционалон зал. Уымӕй уӕлдай ма йӕхицӕн йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонӕн дзы арӕзт ӕрцӕудзысты пандустӕ дӕр. Объект эксплуатацимӕ раттынвӕнд кӕнынц 2025 азы кӕрон. 13 коммунары уынгыл зӕронд хидарӕзтады куыстытӕ сты фӕуынхъус ӕмӕ ввахс рӕстӕджы хид уыдзӕн цӕттӕ. Кусджытӕ ӕрывнӕлдтой йӕ асфальт кӕнынмӕ. Уыцы-иу рӕстӕджы ма уыдон плиткӕ ӕвӕрынц хиды фӕйнӕфӕрсты дӕр. Ног арӕзт хид туристтӕн хъуамӕ суа цымыдисон бынат дӕр. Йӕ сӕйраг рӕсугъддзинад уыдзысты мӕсгуытӕ ӕмӕ хиды фӕрстӕ. Уыдон арӕзт ӕрцӕудзысты ирон орнаментмӕ гӕсгӕ. Хидмӕ бахизӕны арӕзт ӕрцӕудзысты фӕлгӕсӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ. Уыдон райдианы нӕ уыдысты проекты. Хид йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ быцӕутӕ дӕр рарӕсугъд ӕрцӕудзысты, бынаты нӕм кӕй къахынц, ахӕм дур диабазӕй. Хурзӕрины микрорайоны хид ногӕй ӕдас у транспортӕн. Хидыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кодтой президенты фондӕй рахицӕнгонд фӕрӕзтӕй. Куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕ лӕмбынӕг йӕ хъус дардта президент Гаглойты Алан йӕхӕдӕг. Ныр хид дзуапп дӕтты ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ. Уымӕй размӕ республикӕмӕ ӕрхуыдтой сӕрмагонд специалистты. Уыдон куыд загътой, афтӕмӕй хидӕн цалцӕггӕнӕн нал уыд. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр Хуссар Ирыстойнаг специалистты тӕссагдзинӕдты сӕртӕ куы нӕ ахызтаиккой, уӕд сӕ бон не суыдаид цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Саразӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Цалдӕр лӕппу кусджытӕ рискыл куыннӕ суыдаиккой, уӕд. Рискыл та джы уыди, мӕнӕ йӕ куыд уынут, афтӕмӕй йӕ бынмӕ хъуыди бахизын. Ӕмӕ йын хъуамӕ йӕ бын райдыдтаиккам фыццаг скъахын. Мӕ джы фыццаг йӕ ныфс бахаста стыр бузныгы журын. Уайсаг лӕппу Наниты Мирослав. Бахызти йӕ бынмӕ Мӕн райдыдта фундамент къахын, сыгъдӕг кӕнын. Стӕй-иу ӕм мӕн ӕвийӕнгты ӕввахсмӕ бетон ӕрбаластой, сӕттӕ раствор. Мӕ-иу ӕй къофсыл ныккодта, басыди мӕ та йын ӕй йӕ бынмӕ бакодта, йӕ бын ын дон бахордта хидӕн. Мӕ хъуыди рискованный куыст. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты ӕхсӕз мӕй дӕргъы вазыгджын уавӕрты. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл чи куыста, уыдонӕн иууылдӕр. Уӕлдай стырдӕр бузныджы ныхӕстӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг загъта президент Гаглойты Аланӕн хид сцалцӕг кӕнынӕн кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Чогдар нӕ президентӕн президентский фондӕй нӕ ныхсо кӕй рахицӕн кодта, ме кӕй сарӕзтон. Мӕ адӕмӕн та ӕддаг бузныг, хицӕн бузныг, уый тыххӕй мӕ уый ӕппӕт рӕстӕг кӕй лӕууыдысты, кӕй нӕ ӕмбӕрстой, кӕй бахызтысты нӕ уавӕры, мӕнӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хиды иннӕ быцӕутӕ сты хорз уавӕры ӕмӕ нырма фӕлӕудзысты бирӕ рӕстӕг дӕр. Гӕбӕраты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ ма фӕндагаразджытӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодтой, хидыл цы дзыхъхъытӕ сырӕзт, уыдоныл дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд фараст уынджы. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал уынгтӕ се ппӕтыл дӕр бакодта зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны куыстытӕ. Уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрывнӕлдтой газы службӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ та фӕндагон службӕтӕ. Ныридӕгӕн уынгтыл иууылдӕр ӕвӕрд ӕрцыд асфальты дыууӕ фӕлтӕры. Баконд сыл ӕрцыд фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ ӕмӕ рухсы ног цӕджындзтӕ. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы Пронейы цӕугӕдоныл хид арӕзтад ацы аз кӕронмӕ фӕцис. Ацы хид иу кӕны Хъорнис, Цъурбис, Бехъмар ӕмӕ Сихиаты хъӕутӕ. Хиды дӕргъ у 10 метры, йӕ фӕтӕн та тротуартимӕ 10 метры. Хъорнисы хъӕуы ног хид саразын бахъуыд, раздӕры хид аварион уавӕры кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ. Уый дӕр уыд бетонӕй. Фӕкуыста фӕндзай азы онг, фӕлӕ йыл ӕдасӕй цӕуӕн нал уыд. Бирӕ азты дӕргъы хидӕн йӕ быцӕуты фӕрстӕ фӕласта цӕугӕдон ӕмӕ дзуапп нал дӕтта ӕдасдзинады домӕнтӕн. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет кӕронмӕ фӕцис Эрцъо-Синагуры фӕндаджы хайӕ 2024 азы нывӕзтмӕ хаст цы куыстытӕ ӕрцыдысты, уыдон иууылдӕр. Фӕндаджы дӕрддзӕг у 20 километры, ныридӕгӕн дзы сарӕзтой 8 километры. Ӕвӕрд ыл ӕрцыд асфальт дӕр. Фӕндаджы уӕрхад у 7 метры онг. Уӕлдай хуыздӕр кусынц фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Цъыфы зӕйтӕ рацӕуӕн бынӕттӕ фидаргонд цӕуынц бетонгонд систӕй. Сывӕрдтой зӕххы бын донуадзӕн системӕ дӕр. Дыууӕ ног хиды арӕзтад сты фӕлынхъус ӕмӕ ма ноджы дыууӕ зӕронд хиды ӕрцыдысты цалцӕг. Дыккаг къахдзӕф та у асфальты фӕлтӕр сывӕрын, тӕссаг бынӕтты фӕндагон нысӕнттӕ ӕмӕ былгӕрӕттӕ сфидар кӕнын. Ныр та арӕзтады министрад йӕхи цӕттӕ кӕны 2025 азы инвестицион программӕ реализаци кӕнынмӕ. Куыст цӕуы проектон-сметон документацийыл. Уалдзӕджы ралӕудимӕ та ногӕй райдайдзысты арӕзтадон куыстытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр объекттыл. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Тъехты Диана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстмӕ.